So do you want to just say, like, do you want to introduce the whole thing by saying, whatever, well, this is the... Datganiad o Gwrthryfel. Rydym o'r farn fod y canlynol yn wir. Dyma ein hawr dywyllaf. Mae'r wyddoniaeth yn glir. Mae dynoliaeth ynghlwm â digwyddiadau sydd, ond i bai bod yn cael sylw ar unwaith, yn bygwth dinistrio popeth sydd yn annwyl i ni. Y wlad hon, ein pobl, yr ecosystemau sy'n rhoi bywyd i ni, a dyfodol cenedlaethau i ddod. Mae dirywiad yr hinsawdd a'r systemau ecolegol yr ydym yn dibynnu arnynt, y golled yn amrywiaeth bywyd gwyllt ein cefnforoedd ein tiroedd, y cynnydd mewn llygredd sy'n dinistrio bywyd yr ydym yn gyfarwydd ag i gyd yn parhau ddigwydd, yn gynt ac yn gynt. Mae difodiant torfol ar y ddeiar ar y gweill, digwyddiad yr ydym wedi ei greu ac sydd bellach yn bygwth ein bywyd ein hunain. Ni ellir anwybyddu'r argyfyngau hyn ei gwadu na pheidio i datrys mwyach. Mae Llywodraethau'r Deyrnas Unedig wedi ein methu. Mae Llywodraethau'r Deyrnas Unedig yn fwriadol wedi hyrwyddo enillion tymor byr ac elw preifat a draul hinsawdd sefydlog a bioamrywiaeth. Mae hyn yn bygwth ein lles a bywyd pob creadur. Pan nad yw'r Llywodraethau'r Deyrnas Unedig yn darparu amddiffyniad digonol, daw nid yn unig yn hawl, ond yn ddyletswydd ar ei dinasyddion i weithredu ar ran diogelwch a lles ein plant, ein cymunedau a dyfodol bywyd ei hun. Oherwydd hyn, rydym yn datgan bod ymrwmiadau'r cytundeb cymdeithasol rhwng ein llywodraethau a'i dinasyddion bellach yn ddi-rym. Rydym yn datgan ein bod mewn gwrthryfel yn erbyn Llywodraethau'r Deyrnas Unedig, nes bod atebion deallus yn cael ei defnyddio i newid trywydd ein llwybr trychinebus presennol. Rydym yn galw ar bob dinesydd egwyddorol a heddychlon i godi a gwrthryfelau gyda ni o hydref y seithfed. Rydym yn gwrthod gadael byd sy'n marw i genedlaethau'r dyfodol trwy fethu a gweithredu nawr. Gweithredwn mewn heddwch, gweithredwn ar ran bywyd.